الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kaum muslimin, para hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat langkah yang pertama, mari keuh puja ngon pujoe banmandum tapuwoe keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mantong neutitipkan keunikmatan dan anugeurah-Nya keupada geutanyoe banmandum, sehingga nibak uroe nyoe lé geutanyoe ka troh sama-sama u masjid nyang mulia nyoe. Kemudian, seulaweuet ngon saleuem hana bosan-bosan takiremkan keupada junjungan alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah merubah pola pikir insan, yang telah merubah akhlak-akhlak manusia daripada manusia yang biadab menjadi manusia-manusia yang beradab, lagée nyang ka takalon nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Selanjutnya, seulaweuet ngon saleuem keupada para keuluwarga dan sahabat banmandum nyang telah ikut berpartisipasi di dalam mendirikan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan juga kepada segenap para alim ulama nyang mantong na di antara-antara geutanyoe nyoe. Mudah-mudahan mereka menjadi pedoman dan petunjuk dan juga penuntun bagi geutanyoe kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala sesuatu nyang tapeubuet di ateueh rhueng donya nyoe, banmandum nyan pasti akan neulakée pertanggungjawaban oleh Allah kelak di Yaumil Qiyamah. Baik perbuatan-perbuatan nyang tasengaja ataupun perbuatan-perbuatan nyang kadang-kadang tanyoe hana tateupeue buet nyan buet salah. Nyang intinya banmandum akan geulakée pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana dalam saboh hadis nyang geurawi oleh Imam Ibnu Hibban dan juga Imam Tirmizi, geukheun lé Nabi, "La tazulu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'alu an arba'in." Tidaklah melangkah, tidaklah berjalan kedua kaki seorang hamba pada hari kiamat kelak, sehingga dia menjawab, sehingga dia ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan empat perkara. Tanyoe tidak akan beranjak di Yaumil Qiyamah, akan tetap meulanglang lam Yaumil Qiyamah. Baru glah di Yaumil Qiyamah óh lheueh tajaweueb, setelah kita mempertanggungjawabkan empat perkara yang ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuh peuet boh peukara nyan, an umurihi fima, an umurihi fima afnahu, tentang umurnya, ke mana engkau habiskan. Kemudian yang kedua, an jasadihi fima ablahu. Jasadnya, tentang jasad geutanyoe akan geutanyong lé Allah, ke mana engkau pergunakan. Kemudian perkara ketiga yang Allah tanyakan, an ilmihi madza amila fihi, tentang ilmu nyang na bak geutanyoe, ke mana, apakah kita beramal dengan ilmu tersebut? Dan yang terakhir, an malihi, tentang hartanya seseorang, min ainaktasabahu, dari mana engkau dapatkan harta tersebut, wa fima anfaqahu, dan ke mana engkau pergunakan harta tersebut. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang Allah pertanyakan kepada geutanyoe singoh di yaumil qiyamah, yakni Allah menanyakan tentang umurnya, umu geutanyoe. Ho tapeuhabéh seulama udeb lam donya. Kadang-kadang lé geutanyoe leubeh-leubeh aneuk muda, nyang mantong muda-muda meupikiran alah mantong muda. Umu mantong panyang bah tameu'en siat teuk. Bah na umu 50 taibadah. Sehingga kadang-kadang janji Allah hana lagée nyang tareuncanakan. Barô umu 30 ka meupingkom, ka meurubah langsung meuninggai tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang lé geutanyoe, umu nyang neubri lé Allah tasia-siakan deungon pikiran-pikiran nyang geutanyoe, peue nan jih, nyang geutanyoe pikirkan sendiri. Tapike nyoe mantong sehat, nyoe mantong panyang umu, nyoe mantong muda. Sehingga umu nyang mantong muda nyoe tahabiskan keu teumpat, tahabiskan deungon melakukan perbuatan-perbuatan nyang hana manfaat seulama udeb. Sehingga óh watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Allah mempertanyakan, Allah memintai pertanggungjawaban di atas umu nyang ka neubri lé Allah, maka disinan kheueh tanyoe akan meupaloe, tanyoe akan rugoe seulama udeb. Nyang na umu kadang-kadang na ka 70, na nyang ka 80. Ci tareunungkan, ci tapike, baroe nyang janji geutanyoe, lôn umu 50 lôn taubat keu Allah. Lôn umu 60 lôn ibadah keu Allah, peu kheueh ka keusampaian cita-cita tanyoe nyan? Watée muda teuingat, lôn bah tuha keu lôn ibadat, jinoe lôn poya-poya siat treuk. Lôn meu'en, lôn peuhabéh lé ngon-ngon. Masa muda tidak datang kedua kali, ikheun lé ureuëng kheun. Sehingga tapeuhabéh umu nyan deungon buet-buet nyang hana faedah, nyang hana manfaat. Jinoe ci neupike. Ka troh target nyang tatargetkan jameun. Umu 60, umu 50, peu kheueh ka tataubat, peu kheueh ka taibadat, watée ka troh target umu nyan? Makanya, geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, salah saboh daripada perbuatan yang tidak boleh ditunda-tunda adalah taubatnya seorang hamba. Na salah geutanyoe, maka segeralah bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka geujamin, geulabel, geucap oleh Allah sebagai manusia yang maksum, terlepas daripada dosa. Siuroe simalam, beliau bertobat selama 100 kali. Simalam geutobat keu Allah, lakée amphon bak Allah 100 goe simalam. Sehingga sampai-sampai keumong brok aki Nabi bak geuduek treb, peue nan jih, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang pertama yang akan Allah lakée pertanggungjawaban kelak di yaumil qiyamah. Meunyoe nyan hana glah, maka ka kheueh tanyoe meulang-lang meuweuet-weuet disinan bak yaumil qiyamah, hana meuho jak, hana meuho tajok. Kemudian yang kedua, Allah memintai pertanggungjawaban an jasadihi, daripada tuboh geutanyoe. Fima ablahu, ke mana engkau pergunakan. Tuboh yang kuat, tuboh yang sehat, apakah ka lheueh taba bak teumpat nyang geuridha lé Allah? Peu kheueh tuboh nyang teuga nyoe ka lheueh tabantu agama Allah? Peu kheueh tuboh nyang teuga nyoe ka lheueh taba bak teumpat-teumpat mita ileumé Allah? Kadang-kadang tanyoe udeb ka na 50, 60, 70, meu'ah lôn peugah, meumajlis taklim kadang-kadang hana troh tajak, han troh talangkah gaki. Ho laén leupah. Teutapi bak majlis taklim brat that langkah, brat that tuboh watée tajak bak teumpat-teumpat ibadah. Maka seulama mantong na neubri lé Allah badan nyang sehat, sigohlom geulakée peurtanggung jawaban kelak di yaumil qiyamah, paksa tuboh. Paksa badan, karena memang sifeuet manusia, sifeuet beu-e, nyan hana pat bantah nyan. Sifeuet beu-e bak tuboh geutanyoe ka meuduek dari lahé kon. Maka untuk troh bak teumpat ibadah, untuk troh bak teumpat majeulis ileumèe, perlu ada paksaan dan dorongan daripada diri kita sendiri. Meunyoe hana tapaksa teungku, lam teumpat éh han meubeudôh. Jangankan geutanyoe nyang udeb lam gampông, nyang disibukkan dengan berbagai macam aktivitas, uroe takeureuja, malam teukahék teutiek teungeut, tingkat di dayah mantong teungku. Nyang han patéh bak awak dayah tanyong. Meunyoe hana talét, han ék beuet. Meunyoe hana talét, han item jamaah. Daripada ijak masjid, daripada ijak musala jamaah, item meusom lam WC. Nyan, tingkat bak teumpat nyang ka dalam lingkungan ileumèe mantong, masih brat badan geutanyoe untuk melakukan ibadah. Apalagi geutanyoe ureueng chik-ureueng chik banmandum nyang udeb di lingkungan keureuja, nyang udeb di luwa pesantren, maka sangat-sangat pantas tapaksa tuboh untuk taibadah. Oh, han ék tajak tiep-tiep watèe jamaah. Kadang-kadang na kendala sibuk lé ho woe keureuja teuh. Teulat tawoe keureuja, maka tajaklah watèe mugreb nyang watèe ruweueng. Dan watèe suboh nyang sangat lapang hana disibukkan dengan aktivitas. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe tuboh hana tapaksa bak keubaikan, rugoe udeb treb udeb lam donya. Uroe malam tameudoa, "Ya Allah, neubi lôn panyang umu, ya Allah. Neubi lôn seuhat badan, ya Allah." Ka lheueh neubi lé Allah, badan seuhat, umu ka panyang, udeb ka treb, teutapi teumpat ibadah hantom pernah talangkahkan gaki. Maka nyoe naseuhat untuk lôn pribadi sendiri nyang lôn peudeungoe bak ureueng chik-ureueng chik banmandum. Brat tuboh tanyoe bak ibadat, teutapi wajéb tapaksa daripada seungoh deungon sukarela tatamong nuraka. Leubeh gét tapaksa tuboh bak ibadah daripada sukarela tamong nuraka. Walaupun ureueng peugah lôn teungku bak lam nuraka mantong syeuruga cok keudroe mandum ju. Nyan hana peue peugah inoe neupeugah nyan. Tingkat tanyoe teutôp aki ngon labang, troh meusigoe minggu. Teutôp aki ngon labang, meuteupéh ceumeukam mantong siuroe malam han teungeut. Peue teuk geutik lam nuraka, nyang siksa nyang geupeugah lé Allah sangat luar biasa nyang hantom pernah takalon, hantom pernah tarasa, 1000 kali lipat sakét nyang akan tarumpok lam nuraka. Walaupun tapeugah lôn bak lam nuraka, nyan peugah mantong. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka yang kedua yang Allah lakée pertanggungjawaban kelak di yaumil qiyamah tentang jasad tuboh geutanyoe, ke mana selama di dunia gata pergunakan. Kemudian yang keulhée, neukheun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An ilmihi madza amila fihi." Teuntang ileumé nyang na bak ureuëng nyang meuileumé, nyang na bak geutanyoe, nyang ka tateupeue haleue hareuem, nyang ka tateupeue nyoe jeuet jéh han. "Madza amila fihi?" Adakah engkau beramal dengan ilmu tersebut? Tateupeue daripada seumayang wajéb, teutapi seumayang tatinggai. Tateupeue puasa wajéb, teutapi puasa tatinggai. Tateupeue zakeuet wajéb, teutapi zakeuet tatinggai. Maka lé geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang na neutitipkan bacut théh ileumé lé Allah, nyang ka tateupeue haleue dan hareuem, lé geutanyoe tidak beramal dengan ilmu tersebut, maka Allah limpahkan azab dua goe lipat oleh Allah kelak di yaumil qiyamah. Tanyoe ureuëng-ureuëng nyang na beuet, Teungku. Tanyoe ditanyakan dua goe geutanyong. I donya lé ureuëng teumanyong, di akhirat pun that brat geutanyong. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang beuet meunan-meunan mantong, mungken i donya geutanyong pih meunan-meunan mantong. Teutapi geutanyoe nyang na tabeuet, peue nyang tapeubuet i donya bék lé akhirat, peue nyang tapeubuet, peue geutanyong. Nyai Teungku ka honda barô lom. Nyai Teungku ka neuék moto lom. Nyang pane péng neucok. Nyan Teungku ka inong barô lom. Sehingga peue nyang tapeubuet, peue geutanyong oleh manusia. Nyan di donya. Nyan ureuëng nyang meuileumèe. Apalagi kelak di yaumil qiyamah, ureuëng-ureuëng nyang meuileumèe, pertanyaannya leubeh brat. Tetapi walaupun meunan, ureuëng meuileumèe akan leubeh dilée apabila dia beramal dengan ilmunya. Dia akan leubeh dilée tamong syurga ketimbang ureuëng-ureuëng nyang laén. Sebagaimana geupeugah lam saboh riwayat, teungoh di yaumil qiyamah, watée uroe akhé akan meureubot-reubot peuet droe ureuëng tamong lam syurga. Meukeuih-keuih pintoe syurga, lôn ilée, lôn ilée, lôn ilée. Tanyong lé Allah Taala, peuet droe ureuëng nyan ureuëng dermawan, ureuëng jihad, ureuëng meuileumèe, dan saboh teuk ureuëng nyang hana pajoh hareuem, teuingat lôn. Sehingga bak pintoe syurga meukeuih-keuih inan, lôn ilée, tanyong lé malaikat, "Droeneuh ureuëng nyang maté syahid, nyang maté lam jihad, pakon droeneuh meukarat that tamong syurga?" "Meunoe, ya Allah, lôn masa lam donya na lôn deungoe bahwa saji ureuëng nyang maté syahid tamong syurga hana hisab, bulat-bulat lam syurga." "Oh meunan nyoe, bak soe neudeungoe?" "Lôn deungoe bak ulama." "Oh nyoe meunan, ék patôt gata awai tamong syurga, seudangkan nyoe pat na ulama lam kawan, nyoe pat na ureuëng meuileumèe lam kawan, ék cocok? Gata hana adab nyoe meunan. Preh ilée leupah gobnyan, surot gata." Surot lah ureuëng nyang maté syahid. Kemudian nyang keudua, geutanyong lom bak ureuëng dermawan, "Droeneuh pakon meukarat-karat tamong syurga?" "Lôn pih meunan, ya Allah. Lôn deungoe ureuëng nyang meuseudeukah, ureuëng nyang tem bantu ureuëng gasien, bantu yatim seulama lam donya, kamoe juga akan geupeutamong paleng awai lam syurga lé Allah Subhanahu wa Taala." "Man bak soe neudeungoe?" "Bak ulama." "Oh nyoe meunan, surot, pat na ulama dikeue." Kemudian geutanyong meunan cit bak ureuëng nyang hana pajoh hareuem, "Pakon gata awai tamong syurga meukarat that?" "Lôn ureuëng teujaga daripada buet hareuem, maka lôn awai tamong syurga," neupeugah. Watée lam donya bak soe neudeungoe? "Bak ulama." "Nyoe meunan surot, pat na ulama, hana adab gata mandum." Geukheun bak ulama, "Hai ulama, nyoe meunan, nyoe pintoe syurga ka kosong. Silahkan tamong lam syurga." Geuseuôt oleh ureuëng meuileumèe bunoe, "Hai ya Allah, wahai Tuhan lôn, lôn nyoe meuileumèe beutôi, lôn ureuëng além beutôi, lôn ulama beutôi. Teutapi malém lôn nyoe, lôn meurumpok ileumèe gara-gara na geubantu jameun masa lam donya lé ureuëng nyang kaya nyoe. Lôn jameun na, lôn watée jak beuet dayah hana kitab. Lôn watée jameun di dayah hana jajan. Nyang bi jajan lôn, nyang bloe kitab lôn, nyang tukang beuseudeukah keu lôn seulama jak beuet, nyang keuh ureuëng kaya nyang dermawan nyoe. Maka deungon sukarela, ya Allah, bah keu gobnyan tamong syurga dilée." Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyang keuneuk peugah, walaupun ureuëng meuileumèe nyoe bunoe ureuëng nyang paleng brat dipertanyakan oleh Allah, tetapi gobnyan juga orang yang paling awai geuyue tamong syurga lé Allah Subhanahu wa Taala. Akan tetapi di ateueh nyan na ureuëng kaya nyang dermawan nyang akan geupersilahkan terlebih dilée oleh Allah Subhanahu wa Taala. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang terakhir, yang akan geutanyong lé Allah kelak di yaumil qiyamah, "An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Tentang harta geutanyoe, "Min aina iktasabahu," dari mana engkau dapatkan? "Wa fima anfaqahu," dan ho taba harta nyan. Dua boh pertanyaan singoh akan geutanyong bak geutanyoe nyang na neutitip leubeh harta lé Allah. Harta dari pane neucok dan ho neuba harta nyan seulama udeb. Maka sangat beruntung geutanyoe-geutanyoe nyang na neutitip harta leubeh bacut lé Allah. Di sampéng wie uneuen teuh hana deuk, alhamdulillah. Aneuk yatim kadang-kadang lé geutanyoe nyang salah that-that. Salah kon tanyoe mantong banmandum. Oleh Nabi geuyue santuni anak yatim, geuyue peulara anak yatim. Anak yatim geuyue peulara, geuyue bi bu bèk sampai deuh. Man lé geutanyoe lagèe haba nyan. Tasantuni anak yatim watèe na acara-acara mantong. Na dakwah inan sigoe, na mulod inan sigoe, watèe uroe raya inan sigoe. Sehingga meunyoe uroe raya, uroe raya puasa aneuk miet tabi seudeukah, tabi raseuki, dari uroe raya puasa, 'et uroe raya jih theun deuk aneuk miet. Keudeh uroe raya jih lom, teumé merasakan lom makanan. Maka pakriban cit, sebagaimana nyang ka lheueh geupeubuet oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tanyoe keu kon sidroe lam gampông. Maka meupakat-pakat, lôn na saboh gampông Teungku. Nyoe kon lôn peubandeng gampông tanyoe ngon gob. Nan saboh gampông di daerah, nyoe salah lôn Nagana Raya. Saboh gampông daerah Nagana Raya. Ka tuwoe na gampông nyan, lam lôn jak khutbah watèe nyan, geupeugah lé ureueng gampông inan. Peue geupeugah? Kamoe Teungku na saboh program. Peue program? Program kamoe pula, kamoe cok ubena kosong tanoh masjid. Meunyoe han sép kamoe bloe tanoh laén keu masjid, keumudian tanoh nyan kamoe pula bak sawét, Teungku. Kamoe pula bak sawét banmandum tanoh nyang kamoe bloe untuk masjid nyan. Man péng nyan ho neuba, hasil panen sawét nyan ho neuba, kamoe santuni aneuk yatim tiep-tiep buleuen, kamoe jok péng keu aneuk yatim dan fakir miskin. Sehingga aneuk-aneuk miet nyang jak sikula dan jak beuet hana meupikiran lé ureueng chik jih, nyoe singoh aneuk miet dayah pih pajoh bu. Hana payah pike lé, Teungku. Dan khusus keu aneuk yatim dan fakir miskin, han jicukéh keu masjid. Meunyoe keuneuk peugöt masjid, nyan payah tarék péng laén nyoe keuneuk bangon masjid. Luar biasa. Nyan sangat-sangat patut taapresiasikan. Mereka menjadikan tempat umum lahan masjid menjadikan sebagai ladang rezeki bagi aneuk-aneuk yatim. Meunyoe kon lôn peugah beu lagèe nyan gampông tanyoe, hana. Nyoe cuman motivasi mantong. Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan peuet boh peukara nyoe keuh nyang kelak akan Allah pertanggungjawabkan, Allah lakèe pertanggungjawaban bak geutanyoe, yaitu yang pertama, Allah akan geutanyong bak geutanyoe perihal umu nyang na geubri lé Allah, ho tapeuabéh umu nyan seulama lam donya. Kemudian yang kedua, jasad tuboh nyang teuga, tuboh nyang sehat, ho taba seulama udeb. Kemudian nyang keulhèe, ileumèe nyang na neutitip oleh Allah dalam até geutanyoe, apakah kita beramal dengan ilmu tersebut? Dan nyang keupeuet, harta nyang ka lheueh neubi ala kadar bak geutanyoe oleh Allah, dari mana kita dapatkan dan ke mana geutanyoe pergunakan. Mudah-mudahan peuet boh hal nyang geusampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe jeuet keu motivasi dan pelajaran bagi geutanyoe banmandum dan terkhususnya bagi lôn tuan pribadi sendiri nyang ka lheueh lôn peugah nyoe. Mudah-mudahan peue nyang ka lheueh lôn peugah baik lôn amai beujeuet keu amalan bagi lôn tuan dan juga kepada ureueng chik-ureueng chik banmandum. Maka jinoe mari keuh lé geutanyoe tatamong dalam dua rukun al-khutbah. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو غفور رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، ولذكر الله أكبر، وأقيموا الصلاة.